Mwadzuka bwanji mwauno nkhani yathu yayikulu ndiye kuti loyemeza mvula yowasa imenso sibwera mabingu madera mdziko muno choncho tikhale malo abwino monga nyumba imene mvula ya mabingu ikugwa madera mwathu. Komanso mphepo yamphamvu yamwera iyamba kuwomba wanja zathu kuyambira madzulo ano ili tuchenjezo kwaso dzilonse komanso kugwiritsa ntchito wanjazi kuti akhale osamalitsa. Izikhale imwe ifa mdziko muno mufika mphepo zosakhazikika kuyimisa mvula ya mabingu madera mdziko muno. Komabe madzulo ano tayamba kulandira mphepo zozizira kuchoka mu nyanja ya India fika madera ambiri akuno kwathu Malawi kulimbisa mphepo yamwera pa njia zathu komanso mvula waza ipitira kuwaza madera ena. Kuti mwauno kwaziza matikona 14 ku Blantyre kuzomba kumulanje kulongwe kumchinji komanso kasungu kwaziza matikona 16 ku Nzuzu komanso kulompi. Mitambo yamba kusonkhana atu mwauno madaika yakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino ni mvula waza komanso ya mabingu iwaza madena ikaya kumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Kutenthatu masanawa ni matikona 33 madera ambiri ampheni mwa nyanja kutentha kuposerapo kwa Nkabu ndi kunsanje matikona 36 komabe nyengo yofunda ipitirira ku Nzuzu ndi kulumpi matikona 26. Mvula yowaza komanso ya mabingu ipitirira tu masanawa madena ikaya kumwera chikaya pakati mpheni mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Padai pano zaiko zomwezi khalani osamala tsiku labwino.